цхьацца юккъе даьхна хӀумаш ду. Марнанна шуба луш, корона луш, цхьа тӀех хӀуманаш леладеш. А хьалха заман чохь вай дай-наной кегий болчу хенахь и хӀуманаш ца лелийна. ТӀаккха иштта массеран а яц таронаш, бахамаш, массо а цхьатерра вехаш вац. ТӀаккха царех тарбала лууш, дукха кегий нах вовшах кхетаза буьсу. Иштта яхье буьйлуш, иштта хила лууш. Шен хила ма дезара, хьалха ма хиллара, хьадеъча дика хир дара-кх. Цхьа эрна долу хӀуманаш, нехан таронаш яц, царна тӀаьхьакхиа гӀерташ, вуьш бохку, кхиберш бохку. ТӀаккха я кӀант реза ца хуьлу, я йоӀ реза ца хуьлу, юха по ходу уьш шайн вовшах кхетар болу, вовшах ца кхеташ нисло и хӀума бахьана долуш, материальни хӀума бахьана долуш. Оьшуш доцу хӀуманаш дукха-дукха. Ну, подаркаш йийр. Оцу хӀуманца хьалха дуй, сан хенахь, со маре йоьдучу хенахь, сайн цхьа чамда а эцна, дӀаяхара-кх со. Цхьана чамди чу хӀуманаш яьккхина сайн. Сайн оцу цхьана чамди чу мел аттаре хьалхалера хан юй. ГӀула йила ду-кх цара чӀогӀа. И зезагаш даларе, и чӀуг яларе, я не знаю, что ещё сказать, цхьа вайн нахана юкъе догӀуш хӀума дац иза. Сайн ву чохь доьзалхо, кеста ду, Даьла веза. Уже и йоӀ хьа а яьле, цунах къа а хета суна. Айса цаьрга эр ду аьлла а хета суна, ма леладелаш. И хӀумаш эрна ду шуна, суна ца оьшу шуна аьлла. Иштта цхьа хӀораммо шайн чуьра дуьйна дӀа дӀадолийчхьана, соцур дара аьлла а хета суна и хӀума. Ӏадаташ цхьаьна хила езаш ю, уггар хьалха Ӏадатега хьожуш хила езаш ю. Рицкъа цхьа хӀума ойла а ца еш, хьайга болчу барамехь, лерамехь, хьайга далуш а дан дезаш ду, Ӏадаташ цхьаьна лара а еш.